jesteśmy jednocześnie i na IMI Radio, i na YouTube. I trochę chcemy odpowiedzieć o Ramadanie. Ramadan stanowi społeczna i duchowna kulminację życia religijnego muzułmanów. Zmotywowany i zainspirowany przez Ramadan, każdy muzułmanin powinien wykorzystać tę okazję, aby przede wszystkim osiągnąć wewnętrzny spokój, a następnie tym dobrodziejstwem obdarzać osoby wokół siebie. W tym miesiącu postu krewni, przyjaciele i sąsiedzi spotykają się codziennie, by po zachodzie słońca spożywać iftar. W związku z tym, jako Dunaj Instytut Dialogu, pragniemy dzielić się z tymi szczególnymi chwilami i doświadczeniami z naszymi przyjaciółmi i towarzyszami, spotkać się wieczorami, podczas których spożywamy iftar pod wspólnym mottem Sharing Ramadan. Co to? Już można? Aleyküm esselam ablacığım, unutma yaxşımı? Ne ehlitiniz? Możecie przerwać? No proszę, proszę. Sami mówi, żeby prowadzić po prostu audycję, nagrać ją na tej zasadzie, będą powtórki. A. Wszystko jak zwyczajnie. Okej. Dobra. CPL redaktor. Tu nic nie robimy, nie wyłączamy. Czyli wyłączamy. Wyłączamy. Włączamy, bo trzeba to wyłączyć. Jak wszystko jak zwyczajnie. Dobra. Normalnie idzie, nagrywa się audycja i jak się naprawi, będzie naprawione, to będzie emitowana. Dziś 29 03 4. To dzięki. Dobra. Astromat i zaczynam. Dzień dobry jeszcze raz i zaczynamy jeszcze raz na IMI Radio i chcę troszeczkę odpowiedzieć, zacząć dzisiejszy temat Ramadanie w języku polskim. Ramadan, święta w islamie, opiera się na kalendarzu księżycowym z 12 miesiącami. Miesiące mogą liczyć po 29 lub 30 dni. Ramadan jest 9. miesiącem i stanowi okres postu w islamie. Oprócz postu w tym czasie odmawiamy także inne modlitwy i odprawiamy ceremonie religijne. Dlatego w języku tureckim określa się ten czas jako 11 Ayn Sultany. Oznacza to, że Ramadan jest sultanem pozostałych 11 miesięcy. Rok księżycowy jest krótszy od gregoriańskiego roku słonecznego o około 11 dni. Dlatego też miesiąc Ramadan przenika przez wszystkie pory roku i zawsze umożliwiał muzułmanom przejście jego letniącego życiem okresu. Wersety Koranu. Oto my zesłaliśmy go Koran w noc Kadr, przeznaczenie i mocy, co pozwoli Ci począć, czym jest noc, przeznaczenie i mocy. Noc, przeznaczenie i mocy jest lepsza od 1000 miesięcy. Podczas niej, za pozwoleniem swego Pana, schodzą aniołowie i duch z dekretami dotyczącymi każdej sprawy. Ta noc to czyste miłosierdzie i bezpieczeństwo dla sług, które spędzają ją na oddawaniu Ci Bogu, doceniając jej wartość. I Sura Al-Baqara, 285 ayet. Wysłannik wierzy w to, co zostało mi zesłane od jego Pana. I tak samo wierzący, każdy wierzy w Boga, Jego aniołów, Jego księgi i Jego wysłanników,
Nie czynimy rozróżnienia pomiędzy żadnym z jego wysłanników, a oni mówią, usłyszeliśmy i posłuchaliśmy. Panie nasz, oddasz nas swym przebaczeniiem, do Ciebie nastąpi powrót. I teraz chcę trochę odpowiedzieć informacje na temat Ramadanu dla osób nie będących muzułmanami. Nie okazujcie współczucia tym, którzy poszczą. Oni poszczą dobrowolnie, możecie jeść i pić ich obecności. Muzułmanie okazują radość z powodu zbliżającego się Ramadanu. Dzielcie z nimi ich radość. Możecie im gratulować. Nie obawiajcie się o zdrowie swoich muzułmańskich przyjaciół. Ich organizmy są przyzwyczajone do postu. Szczególne okoliczności zabrania pościć, np. choroba. Inne powody pozwalają na odstąpienie od postu, np. dłuższa podróż. Powszechnym zwyczajem jest wspólne przerwanie postu podczas Ramadanu. Przyjmujcie zaproszenie na iftar, nawet jeśli nie pościcie, muzułmanie są z tego powodu szczęśliwi. Po wspólnym przerwaniu postu nie zapomnijcie zabrać ze sobą podarunki. To taka jest I teraz bardzo bym chciałem troszeczkę jeszcze dalej o postu muzułmańskim odpowiedzieć. Niezależnie od licznych mądrości dotyczących postu, z których pobożni muzułmanie zdają sobie zapewne sprawę tylko częściowo z perspektywy islamu, bezpośrednie polecenie Boga, aby pościć Al-Baqara, sura Al-Baqara, króla, ayat 184, stanowi podstawę tej praktyki, postanowi trzeci filar islamu. Służba ta została nałożona na wiernych w okresie medyńskim, 2 lata po zakończeniu wędrówki z Mekki do Medyny. W religii islamu rozróżnione się okresy postu obowiązkowego i dobrowolnego. Werset Koranu: miesiąc Ramadan jest miesiącem, w którym Koran został objawiony jako wskazówka dla ludzkości i jako jasny dowód wskazówek i podziału między prawdziwymi i fałszywymi. Więc kto z was jest obecny w tym miesiącu, niech pości w nim. Al-Baqara, sura Krowa, 185 ayat. Wskazuje na nakaz postu w miesiącu Ramadanu. Obowiązek ten spoczywa na muzułmanach, to, że są zdrowi na umyśle i osiągnęli dojrzałość płucową. Powstrzymują się oni od jedzenia, picia i stosunków seksualnych od świtu do zachodu słońca. Chorzy, kobiety w ciąży, kobiety miesiączkujące i podróżujące są zwolnieniem z tego obowiązki, ale są zobowiązani do odrobienia dni postu w późniejszym okresie. Al-Baqara 184. W przypadku utrzymujących się przyczyn zdrowotnych osobom chorym zezwala się na dostarczenie codzienne w okresie Ramadanu posiłku osobie potrzebującej jako substytut niedokończonego rytualnego obowiązku postu. Post stanowi integralną część życia religijnego nie tylko podczas Ramadanu, ale także w innych okresach. Oprócz głównych obowiązków, dobrowolny post jest dodatkowa okazja do zbliżenia się do Boga, ponieważ wyrzekając się wszystkiego, co zmyślowo wierni oczyszczają swoje serca, pokutują za grzechy i rozwijają się duchowo, dzięki czemu mogą zyskać przychylność Boga. W porównaniu z innymi nabożeństwami wynagrodzenie za okres postu spoczywa właśnie na Bogu i dlatego często jest godny przestrzegania i polecenia. Tradycje przekazów proroków zawierają również odniesienie do dobrowolnych okresów postu wraz
z rozpoczęciem 3 świętych miesięcy Rajab, Szaban i Ramadan. Muzułmanie przygotowują się fizycznie i psychicznie do miesiąca Ramadan poprzez dobrowolny post przez kilka dni w miesiącach Rajab i Szaban. Po zakończeniu Ramadanu prorok Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pokój i błogosławieństwo niech będą z nim, zwykł pościć przez 6 dni w miesiącu Szawwal, ponieważ zgodnie z tradycją nagroda za post przez te 6 dni jest równoważna nagrodzie za post przez 1 rok. Inna sunna proroka nakazuje pościć w poniedziałki i czwartki, ponieważ według dni czynni ludzie są przedstawiani Bogu i посланец Boga życzył sobie pościć w tych porach. Ponadto zalecał post przez 3 dni w każdym miesiącu, 9 dni przed świętem Kurban oraz dniu Ażury. Dla wiernych, którzy chcieli pościć codziennie, proponował post całodzienny, post Dawidowy. I teraz skończymy mówić na języku polskim i przechodzimy na język nasz, скажем, taki turecki. I chwileczkę. Czy żeby posłuchali to jedną rzecz na tureckim, a potem ja to będę tłumaczyć po turkmeński. Dedim ki çok yalnızım. Dedi ki Bakara 186, ben ki sana çok yakın. Dedim ki sen bana yakınsın ama ben senden uzağım. Keşke ben de sana yakın olabilseydim. Dedi ki Araf 205'te Rabbini sabah akşam yüksek olmayan bir sesle kendi kendine ürpertiyle yalvara yalvara ve için zikret. Dedim ki Allah'ım bu da senin yardımını ister. Dedi ki Nur 22'de Allah'ın sizi bağışlamasını istemez misiniz? Dedim ki tabii beni affetmeni çok isterim. Dedi ki öyleyse Rabbinizden bağışlanma dileyin. Sonra ona tövbe edin. Gerçekten Allah esirgeyendir, sevendir. Dedim ki çok günahkarım. Bu kadar günahla ben ne yaparım? Dedi ki Tevbe 104'te Allah'ın kullarının tövbesini kabul edeceğini ve Allah'ın tövbeyi çok kabul eden, pek esirgeyen olduğunu hala bilmezler mi? Dedim ki Allah'ım defalarca tövbe edip tövbemi bozdum. Artık yüzüm kalmadı. Dedi ki Allah aziz ve bilendir. O günahları bağışlayan ve kullarının tövbesini kabul edendir. Dedim ki ya Rab bunca günahım var. Hangisinin tövbesini yapayım? Dedi ki Zümer 53'te Allah bütün günahları bağışlayandır. Dedim ki yani yine gelsem yine beni bağışlar mısın? Dedi ki Ali İmran 135'te Allah'tan başka günahları bağışlayacak olan yoktur. Dedim ki ne kadar güzelsin ya Rab. Bu sözlerin karşısında içime sığmıyor. Allah'ım seni seviyorum. Dedi ki şüphesiz ki tövbe edenleri ve temizlenenleri sever Allah. Birden dedim ki Rabbim benim senden başka kimim var? Ve Allah Zümer 36'da dedi ki Allah kuluna kafi değil mi? Dedim ki sen ki beni bu kadar seviyorsun. Bana karşı bu kadar merhametlisin. Ben ne yapabilirim? Dedi ki Allah'ı çokça anın ve onu sabah akşam tesbih edin. Sizi karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için
üzerinize rahmetini gönderen O'dur. Melekleri de size istiğfar eder. Allah müminlere karşı çok merhametlidir. O ildeşler, doğanlar, Türkmenistanlılar, oştaydı YouTube efirimize de yazarlar, sağ olsunlar. Hayti dilde görleyen hep İngilizce gördü, hep gördü, beyt gördü. Türkmeniz elhamdülillah, Müslümanız elhamdülillah, yani milletlerin önemi yok ve az önce dinleyenlerimizi Türkmen dilini okuyacak olyar. Diye ki diye Bakara 186 biz bendelerim senden men barada sonra sorur diye, yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yazılıyor. Sen ayt tahkik men olara yakindirn. Menden dilek ediyen vaktini dilek ediyenin dilegini kabul ederim. Hak yola yetmekleri için bendelerim benim çağrışıma kulak atıp bana iman getirsinler. Bakara 186. Seher akşam perverdigarine yürekten yalvarıp ona oya batıp özün eşidip bilecek derecede yuvaşça ses sülen Allah'ını zikir et, kapıllardan bolma. Araf 205. Sizin aranızdan atlı avraylı ve kurplu bolanlarınız karındaşlarına, yoksullara ve Allah'ın yoluna göç edenlere hayır sahavat etmezliğe kasam etmesin. Kaytam tersine onları bağışlasınlar ve hoş niyetli olsunlar. Siz Allah'ın özünüzü bağışlamağını istemeyersiniz mi? Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Nur suresi 22. Olar Allah'ın öz bendelerinin toğularını, zekatlarını ve sadakalarını kabul ediyendigini, diye Allah'ın özünün çın toğuları kabul ediyendigini ve rahim şefaatliğini bilmediler mi ki? Tevbe suresi 104. Ey Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen onlara ait, ey özlerini ziyan edip hetten aşan bendelerim, Allah'ın rahmetinden umidinizi üzmen. Çünkü Allah istese bütün günahları bağışlar. Tahkik Allah bağışlayıcıdır, rahim şefaatlidir. Zümer suresi 53. Ol takvalar eger ulu bir günah iş ya da özlerine zulüm etseler, destini Allah'ını atlap günahlarının geçilmegini dilep tövbe ederler. Günahları Allah'dan başka kim bağışlap biler? Olar Allah'ın tövbeleri kabul ediyenliğini bilseler hem şol günah işleri qaytalap devam etmezler. Ali İmran 135. Ve bendesine Allah'ın özü yeterlik dermeysen, ey Muhammed, seni onun Allah'dan özgü zatlar, hudaylar bilen korkuzarlar. Allah kimi doğru yoldan adıştırsa, onun doğru yola gönüktirecek yoktur. Zümer 36. Yüce yaradan beyik Allah Teala hiçbirini yoldan çıkmamıza yol vermesin, bizi sırat-ı müstakim üzere olan sevgili kullarına eylesin ve şu tayda radyo muştaklarımıza da dinlemek için ediliyesler nemeni hem koyacak bolyan. Şu an täze bir aydın tapdım Türkmen diline. Şonu bir dinleyip görelim. Men Türkmen diye.
men Türkmen. 2-4 yaman, 2-4 Türkmen. Elim üçün kalktım ortettir kim Türk'tü. Tüylü telpe bu, kızıl kurtu. Uran morfam ya deydi dino kalan Türkmen. Kumçel çay deriftu, en damam geriftu. Tandırlama iyi aşağıdanım seriftu. Gök çay deriftu, manlaydınder geriftu. Oğurdak bilen, Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, Halavay Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, Halavay Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, Halavay Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen. Türkmenler natajdan övülməni, toprak gitme Türkmenin tarixin gümmanı. Ecene de ece diyenenin edenene millet para dolmaz benim Türkmen temin emin. Bunu ifle bitti, yada difat. Bırakıcı kışık bırak koştuk tutar. Millet uralımı kulu yok ya. Zere dünyalı etmek gerek Türkmen yok ya. Türkmen gıyla kara gözüm yigitler dala. Yigitler baydak yalı yukarıda parlaya. Türkmen gıyla feridi sen için yap ya. Akıl Türkmenleri yaman berde sağlam uğrat ya. Halavay Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, Halavay Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, Halavay Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, Halavay Türkmen, men Türkmen, men Türkmen, men Türkmen. O iyileşler, dinleyiciler sağ olun dinleyenleriniz için ve elbette ki gelin şutayda sizin bilen yine de sabah artıktan Ececan den aydımı dinleyelim ecelerimizin ömrü uzak olsun canlı sağ olsun Allah Teala bu yalançıda hem olabilen görüşmeni hemmemize sevelim nasip edin. Bize tanrım,
Vaha vardık ve ştayda yine de Polak diline devam ediyoruz. Przedłużamy na języku polskim hadis przesłanie czcigodnego proroka Muhammada. Pokój i błogosławieństwo niech będą z nim. Post wyraża w połowie cierpliwość. Kto nakarmi pościącego, otrzyma taką samą nagrodę jak ten ostatni, przy czym jego nagroda nie będzie przez to pomniejszona. Bez wątpienia Bóg nie patrzy na twoją powierzchowność czy zdolności. On patrzy na twoje uczynki i serce. Post stanowi dla człowieka ochronę. Dlatego w dniu postu człowiek nie powinien dopuszczać się nieprzyzwoitości ani rozpusty. A jeśli ktoś weźmie go do klotny lub znieważy, powinien mu powiedzieć: ja pościę. Bóg nie ceni wysoko samej wstrzemięźliwości od jedzenia i picia, o ile człowiek nie powstrzymuje się również od takich występków jak kłamstwo, oszczerstwo i kalumnia. Dobry Boże, proszę nakarm głodnych, daj schronienie bezdomnym, daj potrzebującym to, czego potrzebują, albowiem Ty wiesz najlepiej, czego nam potrzeba. Daj nam siłę do czynienia dobra, daj nam siłę do odróżniania tego, co dobre od tego, co źle. Daj nam siłę, abyśmy zawsze podążali właściwą drogą, albowiem Ty wiesz najlepiej, co jest dla nas dobrze. Zachowaj nas od ludzi o złych zamiarach, uchroń nas od złych myśli i od tego, byśmy sami mieli źle zamiary. Daj nam siłę do dostrzegania dobra w tym, co pozorne źle. Daj nam siłę, abyśmy nie tracili nadziei. Daj nam siłę, abyśmy potrafili cierpieć radość z życia i abyśmy potrafili dzielić się tą radością z innymi. Odsuń od nas lęk przed nieznanym, odsuń od nas strach przed nowymi myślami. Daj nam pokój, daj pokój światu, daj radość smutnym, dobrobyt ubogim, bezpieczeństwo samotnym. Pozwól nam zachować z Tobą, pozwól nam stać się dobrymi ludźmi, pozwól nam wykazać się moralna odwaga w obliczu niesprawiedliwości, pomagać potrzebującym i uciśnionym. Pozwól nam stworzyć lepszy świat, w którym zapanuje pokój. Amen. O Panie, jestem tu, by Cię wielbić. Jestem tu, aby prosić o przebaczenie. Proszę wybacz mi moje grzechy, które pamiętam i których nie pamiętam, które popełniłem nieumyślnie i których zostałem pokonany przez moje ego, popędy. Ty jesteś najbardziej miłosierny ze wszystkich miłosiernych. Tylko Ty możesz wierzyć w serca i poznać prawdziwą skruchę swoich sług i służebnic. Proszę, daj mi siłę do podjęcia pokuty i uwolnienia mojego serca od grzechów, które stały się dla mnie ciężarem. O dobry Boże, proszę nie zostawiaj mnie samego z moimi nafs. Proszę chroń mnie przed pułapkami moich nafs. Proszę, pozwól mi być silnym i niezłomnym w mojej wierze. Tylko Ty możesz mi pomóc. Tylko Ciebie proszę o pomoc. Wszelka chwała należy się Bogu, Panu światów, miłosiernemu, władcy w dniu sądu. Tobie jednemu służymy i Ciebie jednego prosimy o pomoc. Wskaż nam prostą drogę tych, którym okazałeś miłosierdzie, a nie drogę tych, którzy wybudzili Twój gniew i nie drogę tych, którzy błądzą. Amin. No i işte şutayda Zengülen Kur'an-ı Kerim'in ayet ve dualarını Polak dilinde hem okuvatır, sebebi din İslam milletine belli bir millete gelenek ehli insanlığa gelendir, ehli adam karşı adamlığa gelendir. Ve yine de devam edelim.
Hatta aslında sizin bilen bir goşku dinläniň. Goşkulardan hem täze goşkularymyzda näme bar biziň bärde? Mustafa Medet. Acaba. Medet medet şu alemi yaradan, kudurdu bu alem düzenle durdu, düzenle durdu. Dört kapı kırk makamı hidos kalktı bir aradan, halledilmiş güldeni seçilmez o. Dört kapı kırk makamı kalktı bir aradan, halledilmiş güldeni seçilmez o. Şahin oldu mu, buldum baz oldu mu, mabutları tam bulur, zulmen acab oldu, zulmen acab oldu. Kısalar uzadı, hep biraz oldu mu, develere bastım, bastım, biçilmedi. Kısalar uzadı, hidos hep biraz oldu. Develere bastım, biçilmedi. Besbelli ki bu kusurlar hep bizde, şimdi edepsizler gönülde gözde, gönülde gözde. Utaya kalmadı gemindeki kızlar, ayrı haktan yana yana geçinler. Utaya kalmadı henüz gelindeki kızlar, şimdi haktan yana geçinler. Tutan abdalım gözümün yaşını aradım bulunmaz, derdini geçtiğimi gördüm geçtim. Çıktı yerden çıktı hey dost mahlukun başını, kimseye girmişsiniz açılmadı. O, leśler i bardzo dziękujemy śpiewaku w języku tureckim, to dobra była piosenka i idziemy do suplikacji. Wysłannik Boga, pokój i błogosławieństwa niech będą z nim, rzekł: nie jest sługą Boga, kto rano i wieczorem każdego dnia po 3-kroć powtarza w imię Boga, przez którego
imię niczego ni na ziemi, ani w niebie nie może się zdarzyć. A On jest wszechsłyszący i wszechwiedzący. Rzeknę i nic złego nie może się zdarzyć. O Allah, który zawsze chronisz i zachowujesz swoje sługi i służebnicy, którzy ufają Ci całym sercem. Zaprawdę Ty jesteś wspaniałym opiekunem. Zachowaj nas od niebezpieczeństw, które cichali i cichają na nas, otaczając nas ze wszystkich stron i chroń nas od wszelkich niebezpieczeństw, które na nas czyhają. Nawet. Drogi Boże, tylko Ty jesteś tym, któremu należy się wszelkie dziękczynienie. My natomiast jesteśmy tymi, którzy często zapominają Ci dziękować i wzywają Twojego wstawiennictwa. Najczęściej tylko w sytuacjach przykrych i trudnych. Proszę, pozwól nam czuć Twoją bliskość w każdym czasie. Nie pozwól nam zapomnieć o Tobie nawet na sekundę. Uczyń nas swoimi wiernymi i sprawiedliwymi sługami. Prowadź nas zawsze po prostej drodze. Nie pozwól nam zjeść na manowce, a jeśli już zbłądzimy, daj nam siłę, byśmy uczyli się na błędach i potrafili je naprawić. O miłosierny, o wywyższony, jeśli Ty nam nie pomożesz, nie będziemy mogli uczyć się na swoich błędach i ich dostrzegać. Dlatego prosimy Cię o pomoc. Daj nam wnikliwość, abyśmy zauważyli nasze błędy i abyśmy się od nich uwolnili. Amin. I şütayda erildeşler ki elbette ki biz dualarımızı, dileklerimizi Allah Teala'nın öyle kabul eylesin. Gıylansak hem bugünkü hem radyo efirimiz sona yakınlaşıp geliyor. O aktif yazıcılarımıza, dinleyicilerimize de teşekkür ediyoruz ve Mahtumul Prağ'dan bir heter koşku dinleyelim. Beşnama. Bir Mahtumul Aleyhisselam'ın Hak Teala buyruğu 5 vakit namaz deyip aytdyny. Hak Teala buyurgun bennetiyle 5 namaz. Bennetinin niyazı bir günnäki 5 namaz. Hak Teala aytdyny bennetinin tuttuğunu her günnäki etgeni bir günnäki 5 namaz. Hak Resulü'nün ammatı kılar sünneti, erenlerin izzatı bir günnäki 5 namaz. Hak Resulü'nün sözleri, Allah'ın kanlı yüzleri, her günnäki sözleri bir günnäki 5 namaz. Namaz kılgan benneler köprük ötürdü alır. Rahat dey ötürdü alır bir günnäki 5 namaz. Namaz kılgan hatadır, günah kılgan hatadır. Bilse uzun setadır bir günnäki 5 namaz. Erenlerin medeti, köngüllerin kuvvatı, iki zahan döwleti bir günnäki 5 namaz. Alimlerin muңdaşı, akılların yoldaşı, Ağyızanın goldaşı bir günnäki 5 namaz. Türkistan'ın Ahmedi, tolğun yerde köpweti, hakkının ağır summaty bir günnäki 5 namaz. Kılgından ululuk, Sultan Baba Aynul Mülk, hak karşısında sevilik bir günnäki 5 namaz. Namazdan üstün kılsa, iman takbay halany, namaz sırat köprüsü bir günnäki 5 namaz. Namaz Tanrı fermany, kılsa artar imany, ilmi Kur'an beyany bir günnäki 5 namaz. Maltım, beyan kıl namaz, günälerin bolgoy al, hak karşısında münniyal bir günnäki 5 namaz. Hey, sağ ol Mahtumul Başı ki varsınız sizin dinleyiz. Bir 300 yıl bundan aytıp geçtin Kur'an-ı Kerim'de hem 1400 yıl bundan hem kavup bize buyruk olup geldi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın üstü ve yine de şol Mahtumul'un yine de bir koşkusu bilen devam edecek. Nesibedenden son Palyak dilinde Saldarnıt barada bir aydın var, koşku var. Şonu birlikte dinlemeni isteyen sizden izleyiciler. Yani Mahtumul'dan. Ahir zaman bolar. Ey yaralılar, Müslümanlar, bir gün ahir zaman bolar. Ölümden ön kösmesanlar, yerin yüzünde kän bolar.
adalatsız bolar hallar, bihaya bolar denallar, köp dökülür nahak qallar, ilim täli yaman bolar. Saat iş köp bolar az bolmaz, bu öy ol öye taz bolmaz, yağmurlar yağar yaz bolmaz, burun bağdı havan bolar. Hile eyler, tapar yollar, süt horluktan yığar mallar, din yolunu taslap iyiller, ne mektep, ne adan bolur. Namaz koyur, sözler yadan, ata ene aat bolun, aras esip zina kılan, azabımın elvan bolur. Elin tut Tanrı dostunun, ağzı olma takla dinin, inşallah mahkum uluyunun, din yollusu iman olur. Hava eyleşler, din yoldaşımız iman olsun hem Allah Teala huzuruna imanlı bende olarak kabul etsin ve bu dünyada ahir zaman hava zalim baylar köpürüp gittiği parçalarımız hem zalimler edivati ve zina eden hem köpürlü, arar için hem köpürlü o bu garaz aydılı oturan koşkuları edir şavahtan duru aynadan seride oturan yağlara geçiriptir. Elbette ki bu arada Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Kur'an-ı Kerim'de veren ve biz Türkmen halkının edebiyatında ve dert desturunu görüyoruz ki dine mahkum olayım özüne der hem belki eposlar olsun ya destanlarda olsun dinleyenimizde mesela çağırlıktan destan dinleniyor, haziren dinleniyor bizim o yerlerde destanı üstörüyüp dinlesem peygamberlerden ahir zamandan nahili bolmaly, nahili etmeli. Ha biz şol eser diyen dövrün arasından komünistik rejimin arasından şu dinimizi, değerimizi yitirmeyen Kur'an-ı Kerim'den bizden uzaklaştırsalar hem bizlere arak içmeyen öğretseler hem ya da doňuz iman öğretseler hem halk olup şol dine yapışık gelmeyen, İslam bilen birlikte gelmeyeni başaran bir halk ve bu başaran bir halk bunu başaran bolsa bu halk başındaki zulümü zalim sultanı hem ayırmağı başaracaktır. Buna inanmalıdır. Buna bize yardım verecek Allah Teala'nın özüdür. Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala bunu bize vaade veriyor, ezilleşler. Yeter ki kalbimizde iman olsun ve Polyak halkının solidarnosken temasında şol solidarnost barada bir aydın barmenle beşmetlik. Şonu gelin birlikte dinleyelim ve bugünkü gepleşigi tamamlap tutaralım neyse. Oto stary jest kombatant, co zasługi ma wspaniałe. Kiedyś z ludem był pod stocznią, noce spędzał w styropianie. Teraz się urządził nieźle i ma w grupie robotników. Co dzień drapie i we lesie, i lecz głośnych krzyków.
mieć bogatą Polskę, ugrzeźniecem z Polscy nie ma. Już przestańcie protestować, lepiej idźcie się pomodlić, stulcie dnia i do pracy dajcie nam trochę porządzić. No elita polityczna, kiedyś w sierpniu było fajnie, teraz mówią na nich oni, wszyscy siedzą ruiną w bagnie. Wszystko gnie, wszystko gnie, wszystko gnie. Unosi się i bije. Wszystko gnie, wszystko gnie, wszystko gnie. Unosi się i bije. Dziękuję bardzo. I dzisiejszy temat, jak zaczęliśmy od odpowiadania Ramadanu, miłosierna ręka Ramadanu. Wreszcie, niestety, Ramadan nadal nie pozostaje nieskażony tragediami i ludzkimi dramatami rozgrywającymi się na naszej świętowej scenie. W naszych obecnych czasach, kiedy tak wielu ludzi ucieka przed wojną, terrorem czy głodem, daleko od domu w poszukiwaniu schronienia i pomocy, uciekając w najtrudniejszych warunkach, poświęcając wszystko, swój dobytek, swoich krewnych czy bliskich, a niektórzy nawet płacą za to własnym życiem. Szczególnie w takich czasach dobroć i troska o drugiego człowieka nabiera jeszcze większego znaczenia. Tak więc miłosierny dłoń Ramadanu kieruje się w stronę ludzi i obdarza ich współczuciem oraz wsparciem milionów pościących na całym świecie. W szczególności pamiętamy o tych ludziach oddalonych od swoich domów i szukających w tym czasie nowej nadziei i ochrony oraz mamy nadzieję, że wojna, terror i niesprawiedliwość wkrótce się skończą. W tym duchu życzę, aby ten refleksyjny czas postu i kontemplacji zabliźnił przynajmniej niektóre rany w naszym świecie i tchnął nowe życie w nasze społeczeństwo, aby nasze dzieci, nasza przyszłość mogły cieszyć się bardzo harmonijnym życiem i pokojem. اللهم اشكل الظالمين بالظالمين واخرجنا من بينهم صالمين اللهم إني أسألك إيمانا دائما وأسألك قلبا خاشعا وأسألك من نافع وأسألك يقينا صادق وأسألك قيما وأسألك عافية من كل بليغ وأسألك تمام العافية وأسألك دوام العافية وأسألك الشكر العافية وأسألك عن الناس. Ey Allah'ım ya Rabbim, memleketimize, Karaman yurdumuza dolanıp parmağımızı, diri yetimlerin, diri yetimlerin, diri dulların gözyaşları dinsin, gözyaşları aksa hem deyincinden aksın, yurdumuza zalim sultan yok olsun inşallah. Amin ya Rabbil alemin. Sağ olun iyileşler. İndiki Cuma günü yine de radyoda sizinle görüşeceğince Allah'a emanetsiniz.